Ukioq 2023-mi sapaatip akunnerani siullermi nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarput tamakkerlugu seeqquusilersinniarlutik siffiaasilersinniarlutillu utaqqisut hunnorujulikkaat ikilisinniarlugit sukkanerusumillu suliaritinnissaat anguniarlugu Peqqinnissaqarfik pinasuartumik ilaatigut aningaasaliiffigineqartoq Peqqissutsimut Naalakkersuisup marlunngormat nalunaarutigaa. Nunarpummi tamakkerlugu seeqquusalertinniarlutik septembarip aallaqqaataani 2022-mi utaqqisut katillugit 416-iupput. Siffiaasalersinniartut piffissami aamma tassani utaqqisut 45-usut. Utaqqisut ikilisarniarlugit Naalakkersuisut ataasiartumik 6,5 millioner koruuninik aningaasaliipput. Taakkua angalasartoqatigiinnik pilersitsinikkut ikilisarniarneqassanersut imaluunniit Danmarkimut napparsimavimmut aallartinnissaat tulluarnerpaajussanersoq Peqqissutsimut Aqutsisoqarfiup maanna nalilersuiffiusussanngorpaa. Napparsimasut piffissami qaninnermi seeqqukkut siffissakkullu suliaritinnissamut sivikinnerusumik utaqqisalissapput. Neriuutigaarput taama immikkut iliuuseqarnitsigut suli amerlanerusut ulluinnarni anniaateqaratik inuuneqaleqqinnissaannut ikiorsinnaallutigit. Seeqquusilersinniarlutik siffiaasilersinniarlutillu utaqqisut amerlammata ukiuni tallimani seeqquusilersinnissaminik utaqqisoq utaqqikatappoq. Utaqqisut ikilisarneqalernerat taassuma nuannaajallaatigaa. 72-inik ukiulik Stina Lundblad seeqquusalersinnissaminut ukiuni tallimani utaqqisimavoq. Siullermik seeqquarlulerama nakorsiarama oqarpoq: Utaqqisuniipput suliaritikkiartornissannik seeqquasalertinnissannik. Stinap seeqqutunnera malugineqarsinnaalluarpoq, anniarpallaaleraangamilu nakorsiallattaasarneqarpoq. Novembarimi nakorsiaqqikkama anniartarpallaaqqigama oqarfigaanga seeqquasalertikkiartussasunga Nuummut. Kisianni utaqqisut amerlanermut utaqqeqataasariaqassasunga. Nipaallisaatinimmi iisartagartukatappoq. Nipaallisaatertikatannartarami. Qaqortormi aamma qummukajaaqarlunilu tummeraqaqimmat seeqqututtuulluni ammut qummullu pisunniartarnini ilungersunarsinnaasartoq Stinap ilanngullugu oqaluttuaraa. Pavani sivingani kisianni niigaqaratta ammukajaaq sapertarpara, aamma qummukajaaq aamma sapertarpara. Ajaapiaqaraluaraangami ilaa nakorluup qasigaangami taxanik ikiinnartarpunga taamatut. Pitsorluttuugaluarlunilu Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffiani siulittaasuugami ullumi ullup ingerlanerani ilaasortanut katerisimaartitsinissaminut piareersarpoq. Aamma uninngaannaraluarama qerattassaaq. Taamatut. Uni issiavallaaleraangama nikivinniartarnerama annernartarpoq. Taava angalaaqattaarujuullunga pisorujuaqattaartarlunga qitiliartortarpoq. Tassa nuannarigatta taamaappoq. Ajunngilaq aamma. Nunatsinni Stina Lundbladitulli seeqquusalersinnissamut siffiaasalersinnissamullu utaqqisut amerlammata ikilisinniarlugit Naalakkersuisut pinasuartumik aningaasaliimmata tamanna isumallualersitsivoq. Taanna tusarlugu nuannaajallanneqaaq. Neriunaqaaq aamma. Taama amerlatigisimagutta ikilisaaffik tassami. Piaartumillu suliaritissinnaanissani iluatsikkusuppaa. Neriuutigeqaara pittorluinnarnermi. Ingammik massakkut 73 tungaanut ingerlalerluni. Tummeqqakkoorneq ajornartarami. Soorlu tummeqqat qummut. Taava ammukajaaq aamma. Ilaatigut tusaamanarami silartar. Immaqa silartarsimassaaq. Naalakkersuisut peqqinnissaqarfimmut pinasuartumik aningaasaliinerisigut Nuummi Dronning Ingridip peqqissaavianut attaveqarniarneq aamma pitsanngorsarneqassaaq. Dronning Ingridillu napparsimavissua nutaamik MR-scannerertaassalluni. Kommuneqarfik Sermersuumi immikkoortortamik nutaamik pilersitsisoqartussanngorpoq. Immikkoortortallu taassuma immikkut pitsaassutsimut immikkoortortamik taaguuteqartussap kommunimi maleruagassat unioqqutinneqannginnissaat nakkutigissavaa. Kommuneqarfik Sermersuumi suliat ajorluinnartut ukiuni kingullerni saqqummiunneqallattaajuarnikuupput. Isumaqatigiissutit kommunalbestyrelsi akuersiteqqaarnagu borgmesteriusimasumit atsiorneqartarsimasut aammali sulisup isimigut suliaritinneranut kommunip akiliisimanera Ombudsmandimit isornartorsiorneqartoq pisunut tamakkununnga ilaaginnarput. Pisullu tamakkua peqqissagunanngillat pitsaassutsimummi immikkoortortap nutaap pingasunik sisamanilluunniit sulisoqartussap pilersinneqarnissaanut kommunalbestyrelsimi partiit suleqatigiit Naleraq IA-lu siunnersuuteqarput. Siunnersuullu taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititap ataatsimiileruni akueriniartussaassavaa. Ukioq 2023 ukiuussasoq nalilersuiffiusoq suleqatigiinni aalajangerpugut. Tamatuma malitsigiinnagaanik pitsaassutsimut immikkoortortamik kiffartuussinitsinni ingerlatsinitsinnilu inatsisit nalunaarutit maleruagassallu allanngorartuartut iluarsineqartuartullu tamarmik malinneqarnissaannik qulakkeerisussamik pilersitsissaagut. Taamaalilluta tamatigut innuttaasunut naleqquttumik kiffartuussisarnissarput qulakkiissavarput. Pitsaassutsimut immikkoortortaq qaammatit pingasukkaarlugit siuariaatini aammalu kommunimi maleruagassanik malinnitsitsiniarnermi killiffini pillugit kommunalbestyrelsimut ilisimatitsisassaaq. Erseqqissarusuppara kukkunersiuinerinnarmik suliaqarnissamik pilersitsinissara kissaatiginnginnakku. Ingerlatsivitta kiffartuussinittalu pitsaanerulersinnissaat kissaatigaara. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Ivaaraq Olsen pingasunngormat maanga pulaartigaarput. Immikkoortortamik kommunimi maleruagassat malinneqarnerinik qulakkeerinnittussamik sooq pilersitsisoqartariaqalernersoq apeqqutigineqarmat ima akivoq. Siullermik oqaatigerusuppara imaat, kommunimik aqutsineq imaannaanngitsorujussuuvoq. Soorlu tusaavarput ilisimavarpullu inatsiserpassuarnik malittarisassanillu ukiut tamaviisa nutarteriseqartarpoq. Taakku imaat sapinngisarput tamaat malinnaaffigalugit pisissaavugut. Inatsiserpassuarnik malittarisassanillu amerlasuunik uagut sinaakkuteqarluta suligatta taamaammat eqqortuusorivarput taamatut immikkoortortaqarfeqarnissarput. Taava taamatut maleruagassanik malinnermik nakkutilliisoqalerussi tamatumani suna angussavisiuk? Angissavarput ula innuttaasut suli pitsaanerusumik aamma suli kukkulertorneqannginnerusumik sullinneqarnissaat. Pitsaassutsimut immikkoortortap pilersinneqarnissaa kommuni paasivaat malillugit ukiumut 2 millioner koruuni aningaasartuutaajussaassaaq. Sooruna maleruagassanik malinnissamik innuttaasut akilertariaqaraat? Naluarput ilumut taama annertutigisumik akeqassanersoq naatsorsuutaannaavoq. Aamma suli qanerpiaq suleriuseqarnissaa inissinneqarnikuunngilaq. Taamaammat naatsorsuutaannaavoq 2 millionimik naleqarnissaa. Kisianni tassa innuttaasut suli pitsaanerusumik kiffartuunneqarnissaa anguniarlugu taama nalilivugut. Taava taakkua 2 millioner koruunit missaanniittut suminngaanniit aassavisiuk? Tassa missingersuutinik tamakku ilanngunneqartalertussaassapput. Kommunip iluaniit, qanoq, kommunip iluaniit immikkoortortat pisortaqartiterput. Taakkua ilaatigut maleruagassanik malinninnissaminnut qulakkeerinnittussaannginnamik. Taama oqartoqarsinnaavoq, kisianni soorlu oqarnittut ukiut tamaviisa nunatsinni inatsisit nutaat pilersinneqartarput. Aamma pioreersut nutarsarneqartarput, allanngortinneqartarput. Taamaammat malinnaaniarneq ilaatigut aamma ajornakusoortorujussuusarmat. Una ingerlatsivik nutaaq suli ingerlatsivinnut allanut ikiuisissaavoq. Kukkunersiuinani kisianni ikiuilluni qulakkeerinneqataassooq ilumut inatsisit maleruagassat malillugu sullissineq ingerlasoq. Massakkut taamatut paasissutissiisarnersi maleruagassat inatsisillu allanngorneranut suliussinnut paasissutissiisarnersi naammannginnami? Taanna massakkut qanoq oqaaseqarfigissanerlugu nalileruminaatsippara, kisianni una eqqaamaqqunaqaaq suliffeqarfittut, ila Kommuneqarfik Sermersooq 2300-unik sulisoqarpoq. Ilinniartitsisut, meeqqerisut, aningaasarsialerisut sorpassuarujussuarnik atorfilittaqarpugut. Taamaammat ilaatigut kukkusoqartarsimanissaa pinaveersaaruminaatsorujussuusimavoq. Taava taassuma nakkutiginnittussami imaluunniit taanna nakkutiginnittussaq kommunip iluani maleruagassat malillugit sulisoqarnersoq. Qanoq nakkutiginnittussaq qaqugu tungaanut atuutissava? Pisariaqartinneqarnerani atiitissooq. Taava oqarnittut suli aalajangerneqanngilaq kommunalbestyrelsiminngaanniit suli inissivinngilaq qanoq iluseqassanersoq. Piffissap takutikkumaarpaa taanna qanorpiaq sivisutigisumik atiitissanersoq. Taava taanna qaqugu pilersaarutersi atuutilissava? Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi ingerlatsivitsinnut kissaatiginikuuara aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami una siunnersuut saqqummiunneqassasoq qanorlu iluseqassanersoq. Tassani takutikkumaarpaa qaqugu aallartinnissaa pisinnaanersoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaq Olsen, Inuit Ataqatigiit, qujanaq periarfissaqarfigit. Qujanaq illillu. Naleqqamit Inatsisartuni Kommuneqarfik Sermersuumilu kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Immanuel Nuku eqqartuussivimmi februaarip qulingiluaani sassartussanngorpoq. Immanuel Nukumi nakuusersimasutut politiillu peqqussutaannik unioqqutitsisimasutut unnerluutigineqartoq eqqartuussinissamik nalunaarummi tamanut ammasumi allaqqavoq. Inatsisartuni ilaasortap unnerluutigineqarsinnaannginnera Inatsisartut siorna matoqqasumik ataatsimiinnerminni ataatsimiissutigereeraallu Immanuel Nukup nammineq pineqarluni Facebookimi nalunaarutigaa. Immanuel Nuku unnerluutigineqarnermi kingunitsianngua Inatsisartunit Kommuneqarfik Sermersuumiillu sulinngiffeqannginnissamik qinnuteqarpoq. Naleqqami politikereq Immanuel Nuku oqaaseqartinniarlugu KNR-imit pissarsiariniaraluarparput iluatsinnaguli. Maanna allarluinnarmut. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ukiortaami oqalugiaataa Inatsisartuni Naalakkersuisunut illuatungiliuttut partiivinut nalilersipparput, naliliinerallu assigiinngilaq. Ukiortaami pilluangaaritsi. Qaamaneq ornikkiartorparput, nunatta avannaani kaperlak qaangiukkiartungajalerpoq, qanittumilu nunaqqaterpassuagut seqinniassapput. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiarnini taama aallartippaa. Naalakkersuisunullu illuatungiliuttut partiivi ukiortaami oqalugiaammut naliliisippagut. Siullermik aperaavut itsimiitiimut qanoq nalilerusunneraat. Imaaffimmik missaani inississagaluarpara. Naliliinera annertuallaarsinnaanngilaq imarisaanut. Kisianni soorunami nalunngilarput inuttaa oqalloqaaq taanna. Oqaatsit nuannersut tusartakkagut tusarlugit taannartaa nersualaagassaavoq pikkoriffeqarpoq. Kisianni politikkikkut imaqannginnerani immaqa tuumiitissinnaavara. Itsimiitiimut naliliinermut siuattut nalilerpara. Atassutillu siulittaasuata naliliilluaraluarlutik namminersortunut toqqammavilimmik oqariartuutaa amigarsoraa. Isumaqarpunga uani takornartaanngitsoq illuatungiliuttuugaanni uparuagassaqassalluni, kisiannili imaanngilaq aamma illuatungiliuttuugaanni suna tamaqqeqqeqqinnaviat illuatungilersorlugu ajoralugu pisoqarsinnaasoq. Taamaallaat immaqa annikitsunnguamik arlaannik tikkuarneqarsinnaasoq tassaasorinartipparput Atassummiit una inuussutissarsiuteqartunut namminersortunut toqqammavilimmik oqariartuutaata amigarsorinarsinnaanera. Demokraatiniillu femmimik naliliinerminni ukiortaami oqalugiaammi qanoq iliuusissanik tikkuussisoqannginnera pissutaatippaat. Imartuvoq aamma siammasittorujussuarmik eqqartuivoq. Meeqqaninngaanniit utoqqaanut. Ajunngitsunik eqqaasaqarpoq, pisimasut eqqartorluarpai. Amigaatigalu uaniippoq qanoruna iliorluta pitsaanerulersissinnaavarput. Naleqqamiillu minnerpaamik naliliinerminni ukiortaami oqalugiaatip allannguinissamik imaqannginnera tunngavigaat. Qinersisartut 66 procentiinngooq sinnerlugit tunuliaqutaalugit massakkut naalakkersuisuusut sinnerlugit oqalugiarnerani imaqannginnami allannguinissamik. Neriorsuuterpassuit oqaatsit kusassakka timitaqanngitsut takoqqikkatsigit. Isornartorsiuisulli periarfissinneqartuugunik naatsumimmita qanoq oqalugiassagaluarpat. Nunaqqatitsinni inuussutissarsiuteqarnikkut ineriartorneq, inuussutissarsiortut namminersortut oqinnerusumik inuiaqatigiittut ingerlalersinnaanerannut akileraartarnikkut aaqqissuussinermi anguniagaqarnissaq innuttaasut sulinerulernissaa siunertaralugu. Inuuniarneq akikinnerulertissuarput, nioqqutissat akikinnerusariaqarput, innuttaasut tunngaviusumik akissarsiai annikippallaarput, imminut pilersorsinnaanissamut aqqutit naak aajukorpassuit, ila taamatut eqqartuineq atorfissaqartipparput. Piniartut aalisartullu nunatta nappatai timitalimmik ikiorsernissaannik oqariartuuteqarsimassagaluarpunga. Massakkut oqariartuutigaara Naalakkersuisut siulittaasua ilinniartitaanerusoq siunissaqarpoq naalagaaffinngornissamut. Naak aalisartut piniartullu tassani. Ila tupinnartorujuugami uani oqaasertalernerani timitalersuerusunnginnerat aalisartunut piniartunullu taava immaqa ilinniarluarpallaarsimanngitsunut ikiorsiiniarnerannut. Ukiortaami pilluangaaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa nittartakkatsinni KNR.gl-imi takuneqarsinnaavoq. Nutaarsiassanut naatsunut maanna saaginnariarta. Nunatsinni ukiortaamut isernerput politiinut ulapaarfiusimavoq, pinartumilli pisoqarsimanngilaq. Inuit arfinillit silattorserlugit isertitsivimmiitippagut, qummoroortarnerulli kinguneranik annerusumik ajutoortoqanngilaq. Politiini pigaartuusoq Jens Rønneberg KNR-imut ukiortaami taama nalunaarpoq. Naallu politiit angerlarsimaffinnut eqqissiviilliorfiusunut aqqusinermilu aalakoortut pillugit aggeqquneqartarsimagaluartut nunarput tamakkerlugu sumiiffinni amerlanerpaani ukioq nutaaq iserluarfigineqarsimagunarpoq. Ukiortaalli ullaavani Nuummi politiit Qinngorpumi Uiffammi ikuallattoqarnera pillugu aggeqquneqarput. Ilaqutariillu pingasunik inuttallit angerlarsimaffimminiit qimagutsinneqarput, angerlarsimaffiat ikuallannermik aseruatitersimammat. Peqqinnissamut aqutsisut ukiut 12 ingerlanerani ernisarfinnik marluinnanngortitsinissamik pilersaaruteqarneqarlugit ernisussiortut kattuffiat Sermitsiaq AG-kkut decembarimi isornartorsiuivoq. Tamannalu maanna Mimi Karlsenip akissuteqarfigaa. Nunatsinni ernisarfiit 2035-mi marluinnanngortinneqarnissaanik pilersaarummik peqqinnissamut aqutsisunit naalakkersuisunut saqqummiussisoqarnikuunngitsoq Mimi Karlsen allappoq. Nunap immikkoortuani napparsimaveqarfiup Qaqortumiittup ernisarfia ukiup sinnerani matuneqarallassasoq Naalakkersuisut aggustimi nalunaarutigereeraallu ernisarfiit pillugit oqallinneq aallarteqqippoq. Ernisarfik Qaqortumiittoq pilattaasartumik pissarsinikkut januaarip 11-ianniit marsip 24-anuugallartoq erniffigineqarsinnaassaaq. Nioqqutissat akitsoraluttuinnarnerat ilaatigut eqqarsaatigalugu ilinniarnersiutit ukiortaamiit 18-ileereersimasunut qaammammut 134 koruuninik 18-illu ataallugit ukiulinnut 63 koruuninik qaffanneqarput. Pisiniarfimmiunngornialli SIK-llu inuusuttaasa siulittaasuata qaffaatigineqartut sullugaat. Elias Isak Titusenip ilinniagaqarnersiutini qaammammut 134 koruuninik qaffattussanngoraluartut nuannaarutissaqarpallaannginnerarpoq. 134 kroner aamma nimat uattunnaamappallaanngilaq. Aapanilumi suli ataasiliineqanngitsumik aamma meerartaqarput. Meeraqarlutalu meeqqat nangissaannut saviatsinullu atigasunut naamannavianngilaq. Tamannaannaanngilarli. Soorlu aamma kollegianut akiligassat aamma tamakku ilanngaat taasarami qaammammut 850. Taava katillit maaniittut inersimasut marluusugut 1750-eqarami. Taakkua kollegianut ilanngaatigisaratsigu. Ja. Ilinniartuulluni ingammik nioqqutissat akitsoriartornerat Elias Isak Titusenip aamma malunnarluarnerarpaa. Nioqqutissat akitsoriartornerat aamma maligisaqarput, maligisarparput. Soorlu inuussutissat. Inuussutissat qaammammut nerisassaqarniarneq aamma eqqarsaatigalugu. Sipaarnialaartarpugut soorlu immaqa ilaanni akikillisaanerusunik pisinerusarluta. Ilinniagaqarnersiutit qaffanneqarnerat nuannaarutissaanngivissoq sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata SIK-p inuusuttaasa siulittaasuat Peter B. Mølgaard aamma qisuariaateqarpoq. Tassa imaappoq 134 kroner immaqa malugivallaarnavianngilaa annerusumik, maluginavianngilaat annerusumik inuuniarneq akitsoraluttuinnarmat. Qanorli qaffatsigisariaqarnersut akiuminaatippaa. Qaffasinnerungaatsiarsimasinnaavoq, kisitsisaleqqissinnaanngilara kisianni Aalajangersimasumik kisitsilersinnaanngilara kisianni annikippallaarujussuuvoq. Ilinniagaqarnersiutini qanoq qaffattariaqartiginersut pisiniarfimmiunngorniap aamma akiuminaatippaa. Nalileriminaatilaarpoq qanoq qaffaateqartigilaarnissaanut. Naatsorsoriminaatilaarami. Siunissaq eqqarsaatigalugu ilinniagaqarnersiutit nioqqutissat akitsoriartornerat malillugu nalimmassarneqartalersinnaanerat ilinniartitaanermut naalakkersuisup neriuutigigaa tallimanngormat ilanngutassiaqaarput. SIK-p inuusuttaani siulittaasoq aamma taama isumaqarpoq. Siullermik aallarniutaasariaqarpoq taakku. Ilinniarnissaq, ilinniarsimasunngornissaq pilerinarsassagutsigu aamma tassuuna pilerinarsaavigineqartariaqarpoq. 134 kroner, 63 kroner pilerinarsaanerunngilluinnarput. Massakkut praktik. Pisiniarfimmiunngornialli ilinniarnini ukiut marluk qaangiuppata naammassiguniuk qaammammut aningaasarsisalernerusussaagami qilanaarutissaqarpoq. Qilanaaqaara utaqqikkataannarsisaqarpoq nuannerunarnermi. 18-ileereersimasunut qaammammut ilinniagaqarnersiutit 4.700 koruuniniit 4.834 koruuninut, 18-ilineqanngitsunullu 2.225 koruuniniit 2.288 koruuninut qaffanneqarput. Nunatta Ammaerivianut puisit amiinik tunisisartut illoqarfikkaartumik tunisaminnik amerlaneqqusaattartuuppata Nuummi piniartut amerlanerpaanik tunisaqaramik ukioq manna ajugaagaluarput. Ammeriviup pisortaanera 2022-mi angusaminnik naammagisimaaginnippoq. Nunatta Ammeriviata Great Greenlandip pisortaanera Preben Møller puisit amiisa ukioq kingulleq tunineqartut amerlassusaanik naammagisimaaginnippoq. Tassa naammagisimaartorujussuuarput ukioq manna ammit tunisaanera aamma. 2022-mi ammit tunineqartut 2021-mut sanilliullugit 2.200-nik ikinnerullutik 29.967-iupput. Aataat amii 18.997-it, natsiillu amii 10.970-it. Ukiup siulianut sanilliullugit tunisat ikinnerunerat Preben Møllerip nassuiaruminaatsippaa. Peqqit arlariisi arlaqarsinnaapput. Imatut nalileriminaatsippaat sunaasinnaaneranik. Kisianni tassa ilaatigut sila aamma peqqutaasinnaasarpoq. Tassa uku Atagu illoqarfinni nunaqarfinnilu sorlerni piniartut puisit amiinik amerlanerpaanik Great Greenlandimut tunisaqarsimanersut paasisassarsiorfigilaariartigu. Nunatsinni illoqarfimmi inuttunerpaami Nuummi piniartut amerlanerpaamik amerniarlutik 2.703-nik tunisisimapput. Naluneqanngitsut tassa siornatigulli Nuuk puisit amiinik aggiussisarput amerlasangaatsiartunik. Tassa ukiut marluk matuma siornanngorput tassa ammaqqimmalli. Tassa tunisinerit aallakaasorujussuullutik taamatut amerlassuseqalernikuupput. Narsami piniartut amerlagisassaanngikkaluarlutik puisit amiinik 2.482-inik tunisaqaramik nummer to-tut inissipput. Tassa Kujataa eqqarsaatigissagaanni tassa Narsaq tunisinerpaaviujuaannangajappoq. Tassa aamma puisit sumiiffiit aamma peqqutaasarput. Uku Qaqortoq Narsarlu eqqarsaatigissagaanni aamma qassimiut. Tassa taassuma eqqaa tassa piniarfiunera tassa puiseqarfiunera tassani takussutissaagut. Qaqortumi piniartut 2.251-inik puisit ameriniarsimagamik nummer tre-nngorput. Tassa uku Qaqortoq illoqarfitta eqqarsaatissanik tassa aalakkaasorujussuarmik inissisimajuaannavittarpoq. Ilaanni amerlanerpaanngorluni tassa ilaanni tunisisisut inisseriataartarpoq. Tassa taakku alutornartukuluupput. Illoqarfiit puisit ameriniarfiunerpaat paasereeratsigit atagu kikkut tunisakinnerpaanersut aamma ilanngutilaariartigit. Arsummi piniartut 147-nik tunisaqaramik tunisakinnerpaapput. Tassami Arsu nalunngilarput inuttussat eqqarsaatigissagaanni ikiliartuinnavissut. Tassa kisianni piniartut uku tunieraasut Arsummi amerlanngillat. 2023-milu puisit amiisa tunisaanerat ingerlalluaqqissasoq Ammeriviup pisortaanerata neriuutigaa. Tassa neriuutigeqaara aamma taamatut ukiut kingulliit marluttut puisit amiinik tunisineq ingerlajuassasoq taamatut. Sinerissami illoqarfiit nunaqarfiillu 33 puisit amiinik tunitsiveqarput. Arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartui Aasamut juunip sisamaaniit aqqarngata tungaanut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut Nuummi Inussivimmi anguniuttussanngoramik unammisartut siulersortaata nuannaarutigeqaa. Ivana Holm ilinilu maani Inussivimmi aasamut nunarput sinnerlugu unammersuartussanngorput. Tusaratsigit iluamilluunniit qisuariaateqarpallaanngilaq siullermik uppernaatigaarmat. Ui, kusanavissumik. Kusanavissumik Ivana Holm, Anja Heilmannimit tunisillualaavinneqarpoq. Namminerlu nunagisami taama periarfissinneqarnertik piumassusermik tunisisoq nunanut allanut unammisartut siulersortaata Qanoruumut oqaatigaa. Soorunami pissanganaqaaq. Aamma nukissanik tunisisutut ekstramik taamatut isigivara maaniinnissarput. Soorlu piumassuseqareerpugut kisianni piumassuseq suli annerusoq. Annerusumik tunisivoq. Taava kalaallit ilaa. Suu, pingaaruteqarpoq tassa periarfissaq takkukkaangat tamatigut. Amerikap Avannaani Caribiamilu pissartanngorniunneq aamma VM-imut anguniuffiusussap aallartinnissaanut ullumikkumiit qaammatit tallimaannanngorput. Tungaanullu piareersarluarnissaq tullinnguuppoq. Piffissaq takkuttoq soorunami qilanaarnarnerpaaq piareersarnissarput. Taanna pisariaqartipparput. Danmarkiliartussaavugut februarimi ataatsimooriartorluta, tassani aamma unammineqarumaarpoq. Neriulluta aamma unamminerit allat aamma piumaartut, kisianni tassa ullumikkuminngaanniit qaammatit tallimaannanngorput unammisaqattaarnerup aallartinnissaanut. Kakkaak! Isiginnaariarluartoqarnissaalu assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut siulersortaata neriuutigaa. Neriuutiginerpaarpoq soorunami angunnissaq, aamma taanna sulissutigivarput. Assukuluuq. Kingullermik angunniinerput taanna puigerlugu nutaanik massakkut nukinnik qanoq katersivugut piareersarlutalu. Soorunami aamma neriuutineq ilaavoq manna isiginnaartarfik ulikkaarlugu isiginnaarteqartarumaartoq uagutsinnut nukissamik tunisisassanik. Isiginnaariarnissarsi qilanaarivara. Amerikap Avannaani Caribiamilu assammik arsarluni arnat pissartanngorniunnissaanni nunat qassit kikkullu unammiassanersut suli inissinneqanngilaq. Nunarpulli unammiarfigissallugu soqutigineqarluartoq timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianni siulittaasup Carsten Olsenip Qanoruumut marlunngormat oqaatigaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaaneri eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.